abaphila nesimo sokukhubazeka bakufumana ukuhlonipheka kwi-community zethu uyabona. Nawo ke lento kanja ine-challenges zoba ngabana abantu banijonga as umuntu ufuna mhlawumbi kanye ufumana into. Andinanjongo mna, iinjongo zam kuba ngabana umkhanyiseli makabe nekhaya, iinjongo zam kuba ngabana njengoba umkhanyiseli bengarespektwa azohlonitshwa nalapha kwabo bakwazi abantu babone uba kusemzini. Lokade ngokusemzini kweli khaya xa udlula phaa kumnyama nawo kuyalayitha lo mkhanyiseli because of abantu baseMzantsi Afrika. Ndiyabulela bethuna kakhulu kumntu wonke, ndibulela nakuwe kuVusisizwe TV. Ndiyabulela ngoba abantu nizongqina kweli khaya nizobona le nto yenziwe nguFish Nonja apho kweli khaya nale nto yenziwa abantu baseSouth Africa uba le nto iyinyani ikhona. Yayibona, siyabulela kakhulu ngalo. Thank you bhuti, siyabulela kakhulu. Yeah, so ikwazi ba nakwelinye icala ungabeka imike phansi enzele kwelinye icala thathi iphini. okay, right. So iyabala ividiyo ngifuthethe. Yabala. Yayithethe yabala. Bethuna ke bawumaqabasa mandibulele xhego lam because ke ngoku nana ngokwenza into yokuhlamba umkhanyiseli ndibe ndingayenzelanga uba mandifumane ndiyafumana izikipa ngoku. So I'm proud of lento ndiyenzileyo. Veza Fish Abantu yeah, because sure. bamaqabaza ubungazundibona umveze ke masela lapha ngasemva ne because ubungazundibona bamaqabaza ababe kuthiwa abantu abapost abashare ividiyo zam benza kubona apha uzondibona now ke wasifumana izikipa because of lento siyenzayo ngikhona nami apha kulonja. So ndizama ukuthi mandithathe lithuba lokubulela. Make sijike sibonakale ngapha necamera kubonakala ubunja ukhona ngemva. yeah Ubhalana ngemva. Ake sijike nje lula nje sibonakale. kanje imweka Sijike-ke ne? Noko sivelile. yeah nivele kahle Noko kuyabonakala. yeah nivele kahle Uyayibetha ividiyo yeah iye yakho uyibambe xa izokwenza u3 minutes. Then uyiqalise phansi ke nami ndizokwazi uthetha nabo. okay Ya uyibambe uzophinda uyiqale phansi. all right Uyazithatha iphiki kwelinye icala. okay Awukwazi ukwenza. lana makakhansisela liyamphinda athathe ipicture makakhansi ividiyo. Iyayenza ividiyo. yeah yakhuba yona ngapha yakhuba Right, Fish, imbangi yoba ndinike wena le Yes mama. umsebenzi wakho. Ntwana yam. Ntwana yam. Hayi awuvele. Ufuna ujumayela. Awuvele ndikubone. Awubamba apha kuqala. Njani? Awubamba kuhle manje. Ja. Njani? Intoni le? Mali. Wenzani? Uzoyenzani? Ayitsa. Uthanda? Imbangi yoba ke sinike ndifuna ukuyithetha le nto abantu baseVusisizwe. Ngamanye amaxesha singayibona ngathi ngolunye uhlobo lento yenziwa yile ndoda kokuba once umuntu anikezele ngexesha lakhe ekutheni esibonisa umsebenzi ekumele siwenze singuMzantsi Afrika, sifuna ukuthi loo nto inkulu kakhulu ayenzayo. That is why kubalulekile into yoba sim-award uFish namhlanje anxibe naso iskipa saseVusisizwe esibhalwe unja noFish, aphinde futhi Nonja anxibe iskipa sakhe nekephusi yakhe. Asinayo enye into bafowethu kukukhuthaza into yokuba aba bantu basuka phi ize bazofika kule ndawo, of which le nto ayithethayo besingeke simbone xa ngaba ebengayenzanga into yoba makaposte. So ndiyacela abantu baseMzantsi Afrika uFish udinge award kuthi. Ngaphaya koko akekho umuntu ongakwazi ukuyinyamezela into eloluhlobo kodwa yena ukwazile ukuncama ixesha lakhe. Fish, ndiyabulela futhi. Bamaqabaza nami ndiyabulela kuwe tata because ke enyanisweni into bangabantu xa wenza into awuziboni wena ngaphandle ucelwe ngabantu bale nto yenzayo inhle because ndinceda unja but ukuncedeni kwamunja ndifumana ii-awards kuni because i-award lundinika yona ukundinika iskipa nabanye abantu bayaqhubeka bayasinika iskipa. Yayibona ndizama ukuthi kumnandi bangabani abantu base-South Africa xa umuntu esenza into bamnika amavili so that nabanye abantu bazokwazi uba ngabantu babone le nto yenziwa ngubani nabo bakwazi uyenza because baninzi abantu